vamos a jugar este juego. Literalmente trata de un planeta si ya lo conoce. Vamos a destruir Tierra. Vamos a comenzar con esto. Y quedan 54 versos. Yo estoy haciendo una línea. Después vamos a jugar un juego de pichardo. Podría que se salvara el poquito. Oigan, pero estamos jugando este juego de la Tierra. ¿De qué país son? Yo soy de Chile, obvio. Porque yo soy por la cueca. ¿Ustedes qué bailan? ¿Y su país favorito cuál es? Mi país favorito mío es Japón. A mí me gusta porque los celulares hacen sonidos cuando una persona toma fotos. Y también me gusta porque las mujeres solo tienen que usar falda. A mí me encanta usar falda y vestido. Pero lo que no me gusta es falda. Pero igual no puedo hacer tanto loco. Pero igual me gustó. No veo lo que estoy haciendo en la Tierra, pero bueno, sí. Corre, corre, corre. ¿Cuánta gente sigue viva, Dios? Yo no veo mi país. Como que desapareció la cuestión. Yo no quiero estar agachado, me voy a abandonar. Voy a elegir otro. El día. Dios mío. Oh, Dios. Estoy comiendo algo hace meses.
Ya me aburrí. Pero si lo destruimos mático. Muérete, muérete. Muérete. Ahora vamos a jugar otro juego. La gata Pepa se va a ir de la casa.